bravo si si bravo si si frumatatitio mamma il culo bravo io direi bravo si si frumatatitio mamma il culo bravo si si bravo si si mavo si si wontini frumatitio ια attat ragu si stiamo mamma bravo io direi bravo io direi Añjitì un mamma colo dò, bava iubileva, bava iubileva, che mi ha dato la mia famosa, bava iubileva.